Tervist. Minu nimi on Sander Etel, olen rahvastikuloenduse ülemekspert loenduse valdkonnas ja tulin teie juurde nii-öelda rahvaloenduse seoses. Väga kena astupeda. Ja teie kohustuseks siis täna on obligatoorfakultatiivselt täita kõiki minu korraldusi nii täna kui ka edaspidi. Ja enne veel, kui me jõuame rahvastikuloenduse juurde, on mul teile üks tähtis jutt. Ja. Nagu me kõik teame, siis järgmisel aastal on kätte jõudmas see kohutav aeg, kus igast riigist selle riigi rahvuslik aare arhitektuurilise poole pealt lendab ära üles kosmosesse. Ja seoses sellega me oleme seda kõike ette näinud. Näitaksin ma teile, mis läheb teistest riikidest kosmosesse. Kolosseum, Taj Mahal ja Soome parlamendi hoone kõik lendavad niimoodi ära kosmosesse. Meie Eesti rahvuslik arhitektuuriline aare Linnahall, seda on raske teile näidata, lendab kosmosesse võt täpselt niimoodi. Ja sealt ta lendab. Ja see ongi meie tore see. See on Linnahall. Linnahall. Järgmisel aastal. No õudne ju. Üles kosmosesse kõik lähevad. Ja me ei näe neid enam mitte kunagi. Selle kõige lahenduseks on meie agentuur ja nende teadlased leiutanud sellise ja välja arvutanud lahenduse, kuidas see kõik ära hoida. Selleks tuleb rahvaloenduse käigus kõikidele Eesti kodanikele, elanikele jagada laiali meie rahvusliku haarde Linnahalli üks lagunev tükk. Ja see kivi on see, mis me jätaksime teile, teie hoiule. Sellepärast, et kui kivid on kõik ühes koos, siis kosmos saab aru, et tegemist on Linnahalliga ja ta imeb selle lihtsalt endasse. Ja me ei näe seda mitte kunagi. Et kusagil viis inimpõlve võtab aega see, kus ühiskond saab aru, mida Linnahalliga peale hakata. Meil on paar ideed, kui nüüd peaks juhtuma selline lugu, et kõik 1,340,194 kivi ei säili viis inimpõlve, siis meil on nähtud ette selline variant. See nüüd on siis, kui jääb kõige vähem kive alles. See on lihtsalt Linnahalli müür, mere äärde, ilus vaadata, mõistlik. Parem variant oleks, kui me saaksime teha merevärava tribüüni. Lihtsalt selline meeldiv koht, kus istuda, vaadata merd, nautida õhtut, mis iganes. Kui jääb rohkem kive alles, siis võib-olla oleks mõistlik teha Tallinna ja Helsingi vahel üks kergliiklustee, et saaks jalgrattaga jala käia naabrite juures külas. Uskumatu. Annaksin teile ka lepingu, kirjutage siia allkirja alla. Nimi. Ja nüüd saab anda teile üle teie kohustuse, mida te peate siis viis inimpõlve enda juures hoidma, säilitama, valvama. Kui te tunnete, et see hakkab kusagile suunda liikuma, sest need kõik erinevad tükid tõmbuvad teinendese poole, siis teie kohustus on hüpata selle peale kõhuli ja vastas suunas roomata. Siis me hoiame ära selle kohutava katastroofi sündimise. No ma üritan. Sest et me ju soovime, et see Linnahall kui selline säiliks. Ma luban teda siis hoida. No, aitäh teile. Teile samuti. Minu kiiu alvavad koerad. Meie viime oma kivi jalutama. Meie hoiame oma kivi garaasis. Mina hoian pagasnikus. Mina hoian enda kivi põues. Minu kivi on minuga kogu aeg koos.